Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 7 a neu 24 pan 30na sungah hih dawilut numei khat pen a nu in ah Topa Jesu kiangah thu a nget, Topa Jesu kiangah a ngetsak manin ah damna a ngahna thu hih Lai Siangtho sungah i mu hi. Hih Lai Siangtho sungah koici bangin kimu hiam cih leh hih nupinu pen Greek mite hi in ah, Jew minam ahi lo khempeuh Gentile a kici hi. Topa Jesu hong pai ciangin ah, Topa Jesu in ah Jew mite a dingah hong pai ahih manin, hih mipa, hih minu in ah Topa Jesu kiangah, ka tanu sungah dawi lut hi, damna hong pia in, ci-in ah Topa Jesu kiangah ngen in ah, khukdin in ah a om ciangin ah, Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, tate nek ding an pen ui kipia lo hi, ci-in ah tua numeinu pen ui tawh na genteh hi. Bang hang hiam cih leh, hih pen Judah mite hi lo ahih manin ah, amah in ah tua pan ah a na genteh ahi hi. Tua a cih ciangin ah Topa Jesu in zong pen khauh cih mahmah ding hi. Ahi zongin ah tua nu in ah bang ci hiam cih leh, sabuai tung pan ah a kia an nengte uite in zong ne thei hi lo ahi hiam? Ka tanu sungah om dawi hong hawlkhiatsak in, ci-in ah na gen kik veve hi. Tua bek tham lo-in ah hih Lai Siangtho sung en leh a mai-ah khukdin in boksuk in ngen hi, na ci lai hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah, na upna hangin tu-in na ciah thei hi, na tanu a dam khin hi, ci-in ah thu pia hi. Hih Lai Siangtho i et ciangin bang theisak hiam cih leh, upna i a thupitna hong theisak hi. Hih Greek nupinu in ah a tanu adingin ah a ngetsak hangin ah Topa Jesu in thakhat thu-in ah pia pah lo-in ah a upna pen ze-et phot hi. Um takpi maw, um takpi lo, ci-in ah ze-et ahih manin thakhat thu-in na pia pah lo hi. Tua ahih manin eite in zong Topa Jesu tungah damna i ngah nop ciang, amah kiangah thu i nget ciangin ah ze-etna i thuak phot hi. Tua ze-etna i thuak ciang i lungsim pen ahi lo lo lamin ah hong pai thei ding hi. Tuni-in ah Topa Jesu ka um hi, van le lei a piangsak a vekpi tawh kicing Pa Pasian ka um hi, ci-in ah na khempeuh bawl thei Pasian ka um hi, ci-in ah upna kiciamna i nei hi. Ahi zongin khat veivei ciangin ah i ci i lu a nat ciangin ah biakinn lamah i pai ding sangin, thu i nget ding sangin, khut lam en theite, aisan theite, hih a thet lan, auh lan ci-in ah dawi hawlkhia theite kiangah pai ding mi tampi in lawp zaw thei hi. Tua pen khial mahmah hi. Khat veivei ciang thu i nget ciang thakhat thu-in a dam pah dingin zong i ngaihsun thei kha hi. Tua pen Pasian in hong ze-et hi. Ahi zongin ah tua bangin ah bangbang hi ta leh Pasian muang ning, bum tuak ka hih leh zong Pasian kiangah thu ngen ding, dam ding, cih bangin ah bum le na pai nawn lo, i upna, i gamtatna tawh i lah tak ciangin ah tua panin Pasian vangliatna hong kilang ding a, damna kingah pan ding hi. Tu-in ah ei Khristian thuzui tampi takin ah Topa Jesu tungah upna kip i neih sangin ah Khristian lah hi buang, ahi hang lawki ngeina lai-a dawi thoihna, bum le aite zong a um mi tampi tak om lai hi. Tua pen man lo hi. Tua ahih manin Pasian tungah i upna pen tuni a nupinu in ah hih Topa Jesu in ah ka tanu sungah om dawi hawlkhia thei ding hi cih thei um ahih manin ah Topa Jesu in ah a pia nuam lo bangin a gen hangin ah amah in na gen teitei a, a upna na lak hi. A upna pen gamtatna tawh, teci tawh na pang hi. Tua ahih manin Topa Jesu in na upna hangin na tanu dam hi, na ci hi. Tua ahih manin eite in zong tuni-in ah i upna pen gamtatna tawh i lah kul ding hi. Tua ahih manin mi tampi takin ah natna satna a neih ciangin ah bum tuak hi, ci-in ah ki-ummawh in bum le in pai in ah dawi pen dawi mah kiangah na pai ahih manin a pumpi a dam phial zong a kha si veve hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu nungzuite, Khristian thuzuite in ah bangci ding hi hiam? Topa Jesu tungah upna kip nei ding, tua i upna pen sihpih ngam ding. Natna satna i neih leh zong zatui zaha tawh kibawl ding, thu ngen ding, Pasian kiangah ki-ap ding, Topa aw nang deihna bang hi ta hen, ci-in ah ki-ap ngam ding. Si ta leng, hing ta leng, nang a ka hi hi, ci-in ah tua bangin ah ki-ap ngam lehang damna kingah ding a, i pumpi a dam kei phial zongin i kha suahtakna kingah ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah ei Khristiante i upnate ah ze-etna tampi i thuak ding hi. Ahi zong tua ze-etnate i thuak ciangin i puk loh nangin hanciam in ah thu ngenin i upnate gamtatna tawh lak ni. Hih lawki ngeina lai-a i zuihte, i upte, tuate khempeuh bum le ai, a thet lan, auh lan, dawi tawh kisainate khempeuh paikhia ding hi hang. tuisawpna i ngah a i kiciam ahi dawi tawh kisainate na paikhia hiam? Paikhia mah ing cin i kiciam mah in tuate paikhia in ah Pasian tungah i upna lakah tuni a hih Greek nupinu in ah a tanu adingin ah a upna a lah a teci a pan mahmah in ah eite zong i nuntaknate sungah Topa Jesu i upnate teci pan zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.